a, Inpite sunga dinga cha atahpen ka hoilou in, Gangpijang khosung, chule houbung sung, abul lam chu ama kal a hi ahi, tun koima um tapoi. Pate ho jong um tapon, ana um sunsun ho jong hi, nute ana um sunsun ho jong hi, akum ipi thuchingna hi phatah in anei jou thei tapouvin. Tuchung ama hung hi houbung langin advantage ahin kila in, thudoh ni bouseh kahin nei ding ahi. Gangpijang houbung hi 1961 kum a chu ana kipan ahitai ti hi, i letterhead uva jong umin, houbung pastor ho list kibolna jong khun 61 a kipan in isei uvin. 61 a kipan a deacon ho min kigol dan khu abul lam hi adih adih lou in hiti hin kinel bou in aumin. Ahinla ama hi asatah a khu hethei ana hitah jeh chun ama hin kichen in eiseipeh u hen lang. Hiche record a kimu hi, record a inei u chu hiche pa hi ahi. 66 a Pastor Chonglep apu a pat a noi lang sei hi adih in, abul lam ni hi dihlou in thugim loi akijai. Hiche suhdih ding kisei loi jong lam in, ahivang kisuhdih lou va jong hitia um. Hiche ama ahechen thei pen chu, tunia hiche kal a thu kinel bou tamna ding um ding tah jong ginchat aumpon. Hijeh chun ama in ahetsun in chomcha hen lang hijongle, koi chun, koi ana pua iti lai phat chan a pua koi koi ham chu abul lam hi in seipeh u le kipa um inte. Ka kipana hi, hitabang phat mang dinga hi, hinkho hi, chomcha khat hin ti jongle kasei khel ahile, jail a jong koi thei hin khosung ten. Hoitechan hin ngai uvin. Chihna thepna khosung ahin, tu khang in, sopi naote ho, BA, MA, IA, servicemen tahtah um jongle, kiletsahna le kihoithosahna hilouvin, chunglam ve a thu kahin sei ding ahin, angaikhem te hon jong phatecha in, geldoh chan uvin lang lungsang tah in ana ngai. Hiche kahin jih phat uva, record na kahung din nomna hi. Abul lang tamtah kahin sei lou ding ahin, hiche hung kiphudoh sehseh a hi thu kahin den ding ahin. Gangpijang, 61 kum a hi, pate in phone asang uvin. January lha, January lha, February lha, 61 na hi, Langkong a kona hi ana pansa uva, bamboo hi ana sa uvin. Bamboo ana sa jou uva hi, kapate lah a, athum channa, Semboipu hi Luipi gam a Pathen ana housa le, houbung ana lungdohsa ana hitah jeh chun, ama houbung ana tung in, Pulei vang agen in, hiche in, ama in, mi tamtah jong ahipon ahi. Hiche in ama, hiche lai chun pastor akiti jeng in tu khang in, head deacon hung kiti ahin. Semboipu hin pastor na ana tuh in, aman hiche a chu hiche hi, aman kah jeh a kapona jeh a kapona ahi. Hiche aman pastor atuh lou ahile, Nu Lun, Lamkholeng, Tuboinu chu, houin chowkidar a iti ana koi thei ding ham, ama chu houin chowkidar a ana kikoi ahin, chuteng le, aman 61, March lha hi, hiche lai a hi Pulei vang ana thumdoh tah jeh a chu ama hin pastor ana tuh tan a, 61, 62, 63 le hi ana pu tan ahi. Ahile hiche phat hin, kapa neopen hi, ama hi government ral loi a, army ahi tah jeh in ana um tapon. A u teni, keipa, chule kasopinu, Lamlhai kiti ding ahitan ahi. Amapa, a u teni hi, non-Christian hijongle, ana dong in, he o, hiche houbung hi, tu in, mi ahung pung tan. Mi koi thei ahi ti ana kihou hin amaho in. Jangloi a um, Pu Khaljang hi, ama hi 2004 lang pa hi, hiche December lha hin ama ache tan, Jangnoi a hin ache in atum in ahile, phalna in nei ta jeh chun, 2014 January a hi, ama ko a hi, keiho loi hi, nungah dan in imang tan, ama in, ipu in, Papa Jang hi asuh in, abana ama ahin tu kit ahin, ama hin kum ni ahin pu kit in. Phai ka hi ana po hi, anung ka kan sei thei bol ngai si in lang. Hiche hin ama na hin po kin hin. Hi galjam a kona hung tol kon ka Christian a um masa. Hiche lai mun a kan sei thei hi. Hiche hin. Ahung pun ta jeh hin. Ama ko sunga hin, nupi te langa hin, Pi Singson, Halkho hi ana pang tan ahi. Chuteng le, khangnoh te na tiuvin tulai, jat jat min bol jong lou tin, keiho, BYF kana tiuvin, Pu Ngamlun, Pu Khothang pa hi, BYF a na tu kana hi. Chule, Papa Jang hin, kum ni chu ana po hi, course nei louvin hithei taponte, ko le veng hi. Christa a tahsan chate hung pun ta jeh chun, Semboi pu hin. Zalen phai a hin, kum hi kichai masang le, a u teni toh ana kihou tou tin, ache tan ahi. Hiche hin, aman kum nei masang hin thu aron masang ahile, ipa Chonglen hi,